Mae rhai pobl yn deud bod Halloween yn Americanaidd, ond wrth gwrs oedd Nos Galan Gaeaf yn hen draddodiad yng Nghymru, yr Alban a Lloegr. Oedd pobl sy'n allfudo i America cannoedd o flynyddoedd yn ôl yn cario'r hen draddodiadau dros y môr. Pan o'n i'n ifanc, doedden ni ddim yn gwneud llawr am Nos Galan Gaeaf, dim ond rhoi lluniau o wrachod a ffri cop ar y wal yn y dosbarth. A deud gwir, oedd y 5 o fis Tachwedd y prif noson i gael hwyl. Ond rwan mae Nos Galan Gaeaf yn fwy boblogaidd. Falle achos mae o'n saffach. A pwy ddim yn hoffi gwisgo gwisg fansi a bwyta therins. Mae yna bwmpenni yn yr archfarchnad, mygydau brawychus ar werth, ond wnes i benderfynu trio gwneud rhywbeth mwy traddodiadol. Byddai'n ymgeisio gwneud llusern Galan Gaeaf o rwdins. Yn gyntaf, tynnu'r plastig o rwden. Os dydy'r gwaelod ddim yn fflat, torrwch y rwden ac felly fydd o'n sefyll ar y bwrdd. Nesaf, penderfynwch pa ochr y bydd y wyneb. Torrwch y rwden a chadwch y top i wneud caead. Byddwch yn ofalus, da chi ddim eisiau torri eich bysedd. Rwan, torrwch o gwmpas y rwden. Nesaf, crafu y rwden i wneud twll yn y canol. Dal ati, mae pwmpen am wimps. Crafu a thorri, torri a chrafu. Fyddai i ddim yn gwastraffu'r rwden. Fydd o'n gwneud stwnsh blasus i fwyta efo tatws a chig am swper. Nesaf, rhaid i chi dorri'r wyneb. Da chi'n gallu gwneud dynluniadau cymhleth efo pwmpenni, ond mae wyneb syml yn well efo rwden neu faib. Defnyddiwch gyllell grefft i dorri'r llygaid, trwyn a cheg. Dyma'r llygaid. Dyma'r wyneb. Y cam olaf, rhowch ganwyll fach fel tealight i mewn. Ond, canhwyllau bod yn draddodiadol,
Os da chi eisiau defnyddio'r golau fel addurn Calan Gaeaf yn y tŷ, peidiwch â defnyddio canwyll, achos dydyn nhw ddim yn ddigon diogel. Defnyddio golau LED yn lle.